السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. InsyaAllah sama-sama kita mulakan bacaan pengajian kita pada malam ini dengan mengambil keberkatan daripada zikrullah, daripada bacaan At-Tayyib Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Dan kita niatkan sama untuk diangkat segala balak musibah yang melanda kepada kita, kepada kawasan kita, kepada negara kita. Mudah-mudahan sentiasa diiringi oleh Allah Ta'ala dengan rahmatnya, insyaAllah. Yaqulul qari al-fatihata bilqabuli wa tamami kulli su'lin wa ma'mul wa ila hadratir rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ila ruhi sahibir ratibi wa usulihi wa furu'ihim wa walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ajma'in ala hadhihi an-niyyah wa kulli niyyatin salihah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم. يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم. يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم. يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين وأصحابه الأكرمين، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وإلى روح سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم وكافة سادتنا آل أبي علوي، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم وأنوارهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها، وحلت أرواحهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم وأنوارهم ويلهقنا بهم في خير وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روحي صاحب راتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وأصوله وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وأسرارهم وأنوارهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى كافة عباد الله الصالحين ووالدينا وسائر المسلمين أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله ينصر ويوفق سلاطين المسلمين، وأن الله الكريم المنان يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ويتوفنا عليهما أجمعين ويشرنا في زمرة الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأهل بيته وصحبه وسلم
اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والسبع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلينا وأصحابنا وأحبابنا من كل مهنة وفتنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعت لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح شأننا كله، اللهم زدنا لا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وعاتنا ولا تحرمنا، وارض عنا وارضنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. Di dalam kitab ini tak ada lagi dua yang biasa dibaca dalam Ratib Al-Haddad. Jadi mungkin boleh tuliskanlah, lain kali kita boleh baca. Yang pertama, ya alimas sirri minna. Ya, ya alif, kemudian ain, alif, lam, mim. Ya alima sirri, sin, ra, sir. Minna, mim, nun, alif. Laju sangat ke? Ya, ya alif, satu kalimah. Kemudian alima, ada whiteboard boleh tulis. Ya alima, ain alif lam mim, sirri sin ra, satu kalimah lagi. Minna, mim nun alif. Kemudian kalimah seterusnya, la, lam alif. Kemudian kalimah seterusnya, tah tiki. Ta, ha, ha bulat. Kemudian ta, kemudian kaf. La tah tiki. Kemudian kalimah seterusnya, as-sitra. Alif lam, sin, ta, ra. Alif lam, sin, ta, ra. Sitra. Kalimah seterusnya, anna, ain, nun, alif. Ain, nun, alif. Anna, la tahtikis sitra anna. Kemudian waw, wa, wa, satu huruf, waw, wa. Afina, ain, alif, fa, nun, alif. Afina, ain, alif, fa, nun, alif. Ain, alif, fa, nun, alif. Wa'afina. Kemudian kalimah seterusnya, wa'fu anna. Waw, alif, ain, fa. Waw, alif, ain, fa. Ain baris mati. Wa'fu anna. Wa'fu, waw, alif, ain, fa. Kemudian anna, ain, nun, alif. Kemudian kalimah seterusnya, wa kun. Wa kun, waw, kaf, nun. Wa kun, nun mati, kaf baris depan. Lana, lam, nun, alif. Lana, lam, nun, alif. Macam belajar imlak kafa pula rasanya. Kalimah seterusnya, haithu. Ha, ya, tha. Haithu. Ha, ya, tha. Terakhir, kunna. Kaf, nun, alif. Kaf, nun, alif.
Saya ulang. Ya alima sirri. Ya alima sirri. Wahai Tuhan yang maha mengetahui rahsia. Maksud dia minna, dari kami, di kalangan kami. La tahtikis sitra anna, janganlah ditutupkan tabir yang menghalang kami denganmu. La tahtikis sitra anna. Wa'afina wa'fu anna, dan berikanlah keafiatan kepada kami, sehat tubuh badan. Wa'fu anna, dan berikanlah kemaafan, keampunan, al-afu. Wa kun lana haitsu kunna, dan sentiasalah berada bersama kami, haitsu kunna, di mana sahaja kami berada. Sekali lagi, ya alimas sirri minna, wahai Tuhan yang maha mengetahui segala rahsia dari kami. La tahtiki sitra anna, jangan tutupkan tabir yang menghalangi diri kami denganmu. Wa'afina wa'fu anna, sihatkan, berikan afiat kepada kami, dan juga ampunkan segala dosa kami. Wa kun lana haitsu kunna, sentiasalah bersama-sama dengan kami di mana pun kami berada. Boleh? Dan yang terakhir, ya Allahu biha. Yang ini mudah. Dia penutup. Ya Allah, ya Allah, ya alif, alif lam lam ha, ya Allah biha, ba ha alif. Ya Allahu biha. Tiga kali baca, ya Allahu biha, ya Allahu biha, dua kali. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Last kali tu, ya Allahu bi husni, ba ha sin nun, bi husni, ba ha sin nun, ba ha sin nun, bi husni al khatimah, alif lam kha alif ta mim ta marbutah, al khatimah, al khatimah, bi husnil khatimah, alif lam kha alif ta mim ta marbutah. Maksudnya, ya Allah, ya Allah, ya, demi kemuliaannya, ya Allah, ya Allah, demi kemuliaannya. Kemuliaannya tu balik kepada mana? Ya, kepada husnul khatimah. Kita minta pengakhiran yang baik, minta husnul khatimah. Ini kita tutuplah, kita bacalah tiga kali, tiga kali. Ya. Ya alima sirri minna la tahtikis sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Ya alima sirri minna la tahtikis sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Ya alima sirri minna la tahtikis sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatimah. Bisir al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلى الله أما بعد. حديث yang ke-8.
وبسند المتصل إلى الإمام النووي رحمه الله تعالى إلى أن قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, namanya Abdullah. Ibnu maksudnya anak lelaki Umar, yakni Umar Al-Khattab. Jadi anak kepada Sayyidina Umar. Sebab tu kita sebut namanya, gelarannya dengan radhiyallahu anhuma. Kenapa huma? Huma tu mereka berdua. Mereka berdua tu balik kepada Sayyidina Abdullah dan kepada Sayyidina Umar, dua-duanya sahabat Nabi. Ya. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam bersabda, aku telah diperintahkan supaya memerangi manusia sehinggalah mereka bersyahadah, naik saksi bahawa sesungguhnya tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah, sehinggalah mereka mendirikan solat dan membayar zakat. Apabila mereka telah berbuat demikian, maka mereka telah memelihara darah mereka dan harta mereka daripadaku, melainkan dengan hak Islam, dan hisab perhitungan amal mereka terserahlah kepada Allah Ta'ala. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini ada satu kefahaman yang disalah erti oleh sebahagian daripada orang Islam, disalah guna oleh orang yang nak berjuang di medan jihad. Kita dengar pertama kali pada hadis ni, kita rasa macam Islam ni kerjanya nak bunuh orang ya. Bahkan Allah Ta'ala pula yang perintah suruh perangi orang sampai dia orang mengucap. Jadi adakah arahan yang diperintahkan di dalam ini adalah cari orang kafir dan bunuh mereka sesuka hati? Tak nampak Islam agama rahmat macam tu. Jadi hadis ini disalah ertikan oleh orang yang nak berjuang di medan jihad. Kalau kita lihat di Madinah, ada tak orang kafir di Madinah? Ada. Adakah Nabi jumpa orang kafir Nabi terus bunuh? Tidak. Bahkan jiran-jiran Nabi adalah orang kafir, orang Yahudi. Orang Nasrani ada di Madinah? Ada. Adakah Nabi membunuh mereka sesuka hati? Tidak. Ada juga orang beriman, bukan orang beriman, yalah, ada orang beriman di Madinah juga yang tentunya Nabi jaga dan Nabi pelihara. Dan ada juga orang Islam yang mengucap syahadah tapi munafik, dan Nabi tahu tentang kemunafikan mereka, dan sedikit pun Nabi tak sentuh mereka untuk pancung dan bunuh mereka, walaupun hakikat Nabi tahu tentang munafik ni sama je dengan kafir. Cuma bezanya mereka berpura-pura Islam, mereka mengucap dua kalimah syahadah, tapi dalam hati mereka penuh dengan kemunafikan akidah. Mereka memerangi Islam sebenarnya, tapi daripada dalam. Jadi Nabi pun tahu, sebab Allah Ta'ala bagi tahu ada 300 nama orang munafik. Yang pegang list itu adalah Sayyidina Huzaifah Ibnul Yaman. Nabi tahu. Jadi kenapa Nabi tak bunuh? Adakah langgar kepada perintah Allah yang disebut dalam hadis ini? Sebenarnya Islam tak suruh macam tu pun. Ya, disalah ertikan. Ya, disalah ertikan. Kita tengok golongan ISIS kan. Orang ISIS dia ambil hadis ni buat dalil lah. Dalil nak bunuh orang suka hati. Ya, pergi bom orang-orang kafir duduk ni dekat disko, pergi duduk situ, dia pun letupkan diri dia atas nama jihad, dan dia kata dia ke syurga sebab bunuh diri dan bunuh orang-orang kafir. Ya. Syekh Sya'rawi rahimahullahu ta'ala pernah satu ketika beliau ziarah penjara, jumpa dengan teroris yang tak sempat nak bunuh diri lah, tak sempat nak pergi bom tempat-tempat orang kafir ni. Jadi dia dapat masuk penjara. Jadi Syekh Sya'rawi, Syekh Mutawalli Sya'rawi rahimahullah ta'ala,
pergi ziarah. Jadi ketika Syekh masuk ke penjara, Syekh tanya, kenapa engkau buat macam ni? Ya, dia kata, aku nak tegakkan kalimah Allah, aku nak tolong Islam. Jadi Syekh tanya, kau cara macam mana nak tolong Islam? Yalah, hapuskanlah sebanyak mungkin orang kafir yang ada, bomlah mana tempat-tempat yang diorang berkumpul. Lagi ramai yang mati tu, lagi tinggilah, lagi besarlah syurga dapat. Pergi bom diorang. Jadi Syekh tanya dia, kalau kau bom diorang, diorang mati, diorang pergi ke mana? Mana dia mati dalam Islam ke dia mati dalam kafir? Dia mati dalam kekufuran tentunya. Orang kafir mati ke mana? Dia mati, dia ke neraka. Ya? Jadi Syekh jawab pada dia, yang suka untuk hamba-hamba Allah ni masuk ke neraka hanya iblis. Yang kau buat ni bukan sunnah agama, tapi sunnahnya iblis. Sebab sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakkan sebanyak mungkin umat Nabi masuk syurga. Kan bila ada satu jenazah yang lalu, Nabi berdiri kan. Sahabat kata, ya Rasulullah, kenapa nak kena hormat macam tu? Tu Yahudi tu. Yang mati tu Yahudi. Nabi kata, nafsun tafallatat minni ilan nar. Nabi sedih. Satu jiwa, kata Nabi, telah terlepas daripada tangan aku menuju neraka. Tak sempat aku nak dakwah, dia mati dulu dalam kafir. Jadi satu jiwa terlepas daripada tangan aku untuk aku tarik masuk syurga, terlepas pergi ke neraka. Nabi sedih. Kan, tapi kamu, kamu bom dan kamu nak sebanyak mungkin orang mati dalam kafir. Sebenarnya kamu ikut Nabi ke kamu ikut syaitan? Kan? Jadi kalau di kemudian, ialah ada hikmah Allah Ta'ala jadikan hamba-hambanya tu ada sebahagiannya yang kufur. Kalau tidak, maknanya kan Nabi katakan al-ulama'u warathatul anbiya. Kerja Nabi dulu nak bawa umat daripada kegelapan kepada cahaya, nak keluarkan daripada kekufuran, daerah kekufuran kepada iman. Itulah kerja Nabi. Dan kalau di dunia ni tak ada orang kafir, apa yang kita nak buat kerja dakwah? Kita nak perkenalkan Islam kepada siapa kalau tak ada orang kafir? Jadi Allah ciptakan ada orang kafir yang tak faham tentang agama, agama Islam, supaya kita dapat sambung kerja Nabi memberikan kefahaman kepada orang tentang agama Islam. Itu hikmah dia, ada orang kafir. Kan? Bukan kita nak lenyapkan langsung orang kafir daripada muka bumi ni. Bahkan kalau tengok populasi dunia, orang kafir lebih banyak daripada orang Islam, populasi dunia. Tapi itulah hikmah dia. Bukan nak suruh diperangi, hasil jumpa orang kafir pancung kepala. Tidak. Itu bukan agama rahmah, agama Islam. Tidak. Ini jadi salah, salah faham ini tentang, tentang hadis ini. Baik. Yang pertamanya, Nabi SAW sebut dalam hadis ini, umirtu an uqatilan nas. Aku diperintah. Umirtu, fi'il majhul, sirah majhul, pasif. Aku diperintah. Tidak disebut siapa yang perintah. Tapi kalau dah Nabi diperintah, siapa lagi yang perintah kalau bukan Allah? Sebenarnya kalau ikut uslub dia yang tidak majhul, yang maklum, amarani Allah, Allah menyuruh aku gitu. Tapi Allah tak disebut, maka ayatnya digunakan dalam ayat pasif. Aku diperintah oleh siapa? Maklumlah, Allah lah yang perintah, walaupun tak disebut. Nabi tidak menyebut dengan umirna, kita diperintah. Menunjukkan kata sini, kata Syekh Nasyih Yusri hafizahullah, hukum ini khusus pada Nabi SAW. Kalau ada perintah daripada Nabi untuk perang, baru jadi perang, bukan nasal jumpa pancung. Sebab Nabi sebut umirtu, aku yang diperintah, bukan kita semua diperintah. Jadi kena faham. Bukti-buktinya tadilah, Nabi pun bermuamalah dengan orang bukan, bukan Islam di Madinah. An uqatilan nas, untuk memerangi manusia. Persoalannya, siapakah manusia itu? Adakah seluruh manusia? Sebab
An-Nas ini diguna dengan kalimah alif lam. Alif lam ni adakah alif lamnya sama macam alif lam pada kalimah Alhamdulillahirrabbilalamin? Kalau kita ngaji, alif lam pada alhamdu tu alif lam istighraq. Dalam istighraq ni maksudnya segala, segala puji bagi Allah kan. Maknanya tak ada yang terkecuali lah. Kalau pujian semua milik Allah, itu alif lam namanya istighraq. Tapi pada An-Nas ni bukan alif lam istighraq. Alif lam ni alif lam makhsus, alif lam yang dikhususkan. Maksud An-Nas ini bukan semua manusia, manusia tertentu sahaja yang diperintah kepada Nabi untuk diperangi. Siapa dia manusia tertentu tu? Siapa? Musyrikul Arab, orang musyrikin daripada karangan orang Arab, dan juga orang yang bukan Islam daripada kalangan orang Yahudi dan Nasrani. Yang ada syarat dia lagi, yang melakukan kerosakan pada Islam. Kalau dia tak ada buat apa-apa mudarat dan kerosakan pada Islam, buat apa diperangi? Itu syarat dia. Yang masuk daripada An-Nas yang suruh diperangi ni adalah orang yang mulakan peperangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga orang yang memudaratkan agama. Yang itu Nabi defend. Allah Ta'ala suruh defend. Jangan biarkan sahaja mereka memerangi kita. Kita perangi mereka sebelum mereka hancurkan kita. Bagi yang nak menghancurkan. Yang tak ada apa-apa dihancurkan. Kan ada jiran Nabi ajak Nabi masak sup kan? Dalam Syama'il baca. Jiran Nabi masak sup, ajak Nabi datang makan kat rumah. Yahudi. Nabi kata, ajak siapa? Aku saja ke ni? Orang sebelah? Orang sebelah ni Aisyah. Jiran Nabi kata, yang Yahudi tu kata, engkau seorang saja Rasulullah, Aisyah tak payah, nak ajak engkau seorang. Nabi kata, minta maaf lah. Ya? Aku takkan kenyang perut kalau isteriku berlapar. Ha, kan? Tu ingat bini tu. Ha, kita sedap makan Wagyu steak kan? Balik dibungkus roti canai je ke rumah. Dia makan sedap-sedap kan, makan nasi kandar, buah sotong, buah apa semua, sampai RM19, RM25 dia punya, campur kepala ikan ni RM67. Balik dia bagi papadum je kat bini dia, masalah juga. Nabi tanya, ni nak ajak tak? Tak, nak ajak kau seorang. Tak apa, aku tak pergi, sanggup tak pergi. Tiga kali ajak, akhirnya mengalahlah dia. Tak apalah, datanglah dengan Aisyah sekali lah, datang dengan Aisyah. Dalam riwayat tu Nabi lumba lari dengan Aisyah pergi ke rumah jiran tadi, tengok siapa menang kan, mesranya lumba lari pergi ikut jamuan makan. Kalau permusuhan yang hebat antara orang Islam dengan orang Yahudi, jiran macam tu ajak makan kena pancung kepala kan. Nabi buat macam tu tak? Nabi tak buat macam itu. Sebab apa? Sebab jiran tu tak memerangi Nabi, tak memerangi Islam, buat apa diperangi? Dia masalahnya yang memudaratkan Islam. Yang itu yang diperintah oleh Allah untuk kita pertahankan agama kita. Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sampai mereka masuk Islam. Kalau kita tengok sirah, telusuri balik sirah, perang ni bukan saja-saja nak jadi, melainkan dicabar. Ataupun kalau orang-orang kafir yang mula-mulanya mereka ada perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka khianat pada perjanjian tu. Contoh perang Khaybar. Perang Khaybar Yahudi khianat. Dia pergi pakat dengan musyrikin Mekah nak hancurkan Madinah, maka Nabi pertahankan Madinah dengan orang-orang Ansar. Perang Badar, apa yang berlaku? Bukan nak perang pun. Perang Badar mereka cuma nak sekat kafilah Abu Sufyan saja. Nak tunjuk kita ni dulu duduk kat Mekah teruk, pasal orang sikit dia orang buli lah kita kan. Kita dah duduk dekat Madinah perang pertama, perang Badar kan, yang duduk pakat belaka 313 tu nak pergi ke Badar tu nak tunjuk je kafilah Abu Sufyan tu ada lebih kurang 30 lebih, kita ada 300. Kita nak tunjuk lah orang Islam sekarang dah kuat, kita ada ramai orang.
Buktinya pun Nabi tak berperang, tak bawa senjata. Badar mana bawa senjata? Unta kongsi, tiga orang kongsi satu. Pergi nak jalan-jalan, nak tunjuk je. Eh, jangan main-main lah orang Islam kat Madinah sekarang. Kita ada 300 orang tau. Tujuan itu je. Bukan nak perang pun. Tapi sebab dia ada spy, dia dapat tahu Nabi nak halang perjalanan di Badar, maka dia minta mede-mede dengan Abu Jahal. Abu Sufyan minta bantuan Abu Jahal. Abu Jahal bawa 1,000 bala tentera daripada Mekah. Dia yang cabar nak bawa pergi perang. Nabi pun tanya, lepas Nabi dah dapat ambil tahu tentang Badar, dah hantar spy, dapat tangkap daripada pihak musuh, cara strategi Nabi nak tahu jumlah pihak tentera musuh adalah Nabi tanya, berapa ekor unta yang kamu sembelih? Takkanlah nak tanya straight kan. Peperangan ni al-harbu khuda'ah kan, perang tu penuh dengan penipuan. Takkan spy kena tangkap semua dia nak bocor rahsia. Jadi cara nak korek rahsia pun ada. Nabi tanya, berapa sekali makan kamu sembelih unta berapa ekor? Oh, kita orang sembelih 10 ekor. 9 atau 10 ekor. Jadi dah boleh bajet sebab seekor unta boleh makan 100 orang. Seekor unta boleh makan 100 orang. Kalau sekali sembelih, sekali makan 10 ekor unta, berapa orang nak makan? Maknanya dah boleh bajet 1,000 tentera, bala tenteranya Abu Jahal. Dan Nabi bukan terus, jom kita pergi bunuh diri, kita bunuh sebanyak mungkin orang-orang kafir yang nak menghalang kita. Tak. Nabi tanya dulu pada orang Ansar, aku tanya apa pandangan kalian. Kita ni dalam piagam Madinah, patutnya dalam perjanjian, kamu orang-orang Madinah, orang Ansar ni pertahankan aku di. Mula-mula Nabi tanya pandangan sahabat. Seorang-seorang yang bangkit bagi pandangan, semua orang muhajirin. Orang muhajirin ni memang dia dah susah payah sama-sama Nabi daripada Mekah lagi. Kan dia pun memang orang luar, bukan orang Madinah. Jadi Nabi tiap kali seorang bangkit, seorang bangkit, seorang bangkit, Nabi diam juga lagi. Sampai akhirnya Sa'ad ibn Mu'az yang bangun, ketua Ansar yang bangun. Adakah kami ni ya Rasulullah yang kau maksudkan untuk kau tanya persoalan ni? Adapun kami ya Rasulullah, sebagaimana orang-orang Bani Israel cakap pada Nabi mereka kan, idhab anta wa rabbuka faqatila. Bani Israel cakap pada Nabi Musa, engkau dengan Tuhan kau berdua pergi perang, sudahlah, kami tunggu sini. Inna nahnu hahuna qa'idun. Kami tunggu sini je, engkau dengan Tuhan kau pergi perang, dapat Palestin esok, kami pergilah. Punya tak bertanggungjawab, tinggal Nabi mereka. Kata Sa'ad bin Mu'az, kalau Bani Israel cakap macam tu pada Nabi mereka, kami pada hari ni nak cakap benda yang sama tapi lain. Idhab anta wa rabbuka faqatila. Pergi engkau dan Tuhan kau berperang. Inna nahnu ma'akuma. Kami akan bersama-sama dengan kalian berdua untuk berperang. Nah, maknanya dia bagi semangat pada Rasulullah. Barulah Rasulullah senyum. Jadi nak proceed eh, kita proceed eh. Sebab kalau tak nak proceed, ini kalau mati semua, mati habis Islam ni. 313 ni, ini je lah umat Islam yang ada. Kalau habis ni, habis ni. Jadi nak proceed ke nak patah balik? Nabi tanya. Nak patah balik, tandanya bukan nak perang sangat. Tapi bila dah dicabar macam tu, orang-orang Ansar pun bersemangat, kami tetap akan lindungi engkau wahai Rasulullah, walaupun kami berada di luar Madinah. Sebab dalam perjanjian, orang Ansar lindungi Nabi dalam Madinah aja. Mereka di Badar. Jadi kalau tak lindung Nabi pun, maknanya tak termasuk dalam perjanjian. Itu peristiwa tentang Badar. Khaybar pula. Nak tengok strategi Khaybar. Nabi bukannya set up ya, macam kita tengok orang kafir berperang. Tengok macam mana orang-orang kafir berperang. Kan dia set up dengan bala tentera, belah sini dengan bala tentera, belah sini dengan bala tentera. Kerosakan yang berlaku waktu peperangan tu cukup dahsyat. Nabi pergi malam-malam. Pagi-pagi orang-orang Yahudi keluar nak pergi berkebun, bawa cangkul, tiba-tiba nampak tentera muslimin tak ready apa untuk perang. Dalam keadaan tidak bersedia untuk perang. Dan Nabi pun larang, jangan buat apa-apa, kita tengok dulu dia azan ke dia tak azan.
Nabi pastikan dulu. Sebab apa? Takut-takut kita nak pergi serang, kot kampung mereka ni dah Islam ni. Jadi tak terus terus memerangi kepada mereka. Jadi itu strategi-strategi yang menunjukkan bahawa Nabi SAW bukan untuk perang. Fathu Makkah 8 Hijrah. Sama juga, Nabi dah ada kekuatan, Nabi nak masuk Mekah, ambil balik Mekah. Pembukaan kota Mekah. Nabi kata apa? Jangan ada pertumpahan darah. Sayyidina Umar kata, ini hari balas dendam. Kan? Oh, dulu orang Mekah sedap, buli kita, pulaukan kita, sekat makanan kita, seksa kita sebab agama kita. Ini hari, hari balas dendam. Nabi kata, ana bari'un minkum. Aku berlepas diri daripada kalian yang menumpahkan darah. Aku tak cakap pun suruh tumpahkan darah. Bahkan bila Nabi-Nabi masuk saja ke Mekah, Nabi kata apa? Antum tulaqa'. Sebagaimana Yusuf menyebutkan kepada adik-beradik dia yang buat makar, ya, buat tipu daya kepada dia. Antum tulaqa', dah lah, udah-udah lah tu. Bebaslah, yang kamu buat pada kami dulu tu dah sudah-sudahlah. Kan, siapa nak selamat pergi duduk Kaabah, siapa nak selamat pergi duduk rumah Abu Sufyan. Tandanya bukan nak perang pun. Jadi daripada mana datangnya pemikiran yang kata Islam ni agama asal, agama nak pancung kepala orang saja? Tak ada. Bahkan mereka yang memulakan peperangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu nak masuk Fathu Makkah tu, Nabi kata tak ada pertumpahan darah. Tiba-tiba Nabi dengar bunyi pedang. Ketung ketang, ketung ketang ketang. Nabi kata, siapa tu? Bila sahabat sebahagian yang siasat kata, Khalid. Tu Khalid Al-Walid. Nabi kata, ana bari'un minhu. Aku berlepas diri daripada dia. Maknanya kalau dia tumpahkan darah, itu bukan kena-mengena dengan aku. Aku berlepas diri daripada dia. Lepas tu jumpa dengan Khalid, baru Khalid kata, ya Rasulullah, aku diserang. Dia mempertahankan diri. Dia tak angkat senjata. Aku diserang lalu aku mempertahankan diri. Tu bacalah sirah. Ya, bagaimana ya, agama kita ni bukan agama teroris. Ya, bahkan agama rahmat. Sehinggalah mereka mendirikan solat dan juga menunaikan zakat. Fa idza fa'alu dhalika, apabila mereka melakukan yang sedemikian. Maka darah dan harta mereka akan dilindungi. Dua keadaan. Yang pertama, kalau dia masuk Islam, selamat. Kan, sebab Islam ni menjaga kepada, dalam maqasid syariah kan, hifzun nafs wa hifzul mal. Harta orang Islam tak boleh dirampas sesuka hati. Kalau berlaku juga, pasti ada hukuman dia. Orang mencuri, orang merompak kan, ada hudud dia. Ya. Begitu juga dengan nyawa. Nyawa pun tak boleh diambil sesuka hati. Orang yang menumpahkan darah ada hukum-hukumnya. Ngaji fiqh jenayat tahulah. Hak tu panjang cerita. Jadi dengan Islamnya seseorang, terselamat harta dan nyawanya. Dan kalau nak tahu, orang-orang di Madinah sebahagiannya masuk Islam, ada yang kerana hanya perkara ini. Dia nak supaya dia tak dibunuh, maka dia mengucap depan Nabi SAW. Walah, itulah jadi orang munafik. Sebab dia kata, kalau aku zahirkan sangat penentangan aku, mesti aku kena bunuh. Jadi supaya aku dapat terus menentang dalam keadaan hartaku tak diganggu, nyawaku tak ditebang, maka aku mengucap depan Nabi. Kalau perlu untuk semayang, dia tunjuk semayang. Kalau perlu untuk bayar zakat, dia bayar zakat. Tapi hakikatnya di belakang-belakang dia memusuhi kepada Islam. Itu perangai munafik. Ya, dia mengucap-ngucap. Tujuan dia itulah supaya darah dan harta mereka dilindungi. Dan ada satu lagi golongan, walaupun disebut sini, kepada orang yang kalau dia masuk Islam, mereka melakukan hal itu, iaitu hal mengucap dua kalimah syahadah. Yang kedua juga disebut ulama' bahawa hal di situ adalah maksudnya dia menjadi sebahagian daripada nas yang bukan termasuk dalam an-nas yang dalam hadis ini. Maksudnya orang kafir yang tak buat pasal dengan Islam pun dia dapat juga privilege ni. Harta mereka dijaga, nyawa mereka juga dijaga. Namanya siapa? Ahlu Zimmah.
kafir zimmi. Kafir zimmi ni dia bernaung, dia tak nak masuk Islam tak apalah. Sebab apa? Quran pun sebut la ikraha fiddin. Tak paksa, tak nak masuk tak apa. Tapi jangan menentang. Tak menentang tak apa, dia jadi ahlu zimmah. Ahlu zimmah ada perjanjian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan kerajaan Islam. Ha, duduk buat cara elok-elok lah. Kamu nak amal agama kamu, kamu amal lah. Tapi jangan kacau Islam. Kemudian kena bayar jizyah kan. Ya, mereka duduk kena bayar cukai. Orang Islam tak payah bayar jizyah, sebab orang Islam kena bayar zakat. Orang kafir duduk bawah pemerintahan Islam, dia bayar jizyah, dia bayar cukai. Itu yang sepatutnya. Begitu kan, sebab orang Islam dah bayar zakat. Jadi orang kafir bayar cukai lah. Masing-masing ada tanggungjawab sosial masing-masing. Sebab zakat ni dia ibadah yang melibatkan tanggungjawab sosial. Kan kita tengok ada orang susah tempat kita, kita bayar zakat. Dan kita pun terlebih senang, kita keluarkan duit kita. Itulah tanggungjawab sosial dia. Allah bagi rezeki kita lebih, Allah bagi rezeki dia kurang. Yang lebih tadi tampung yang kurang. Begitu kan. Jadi termasuk juga daripada yang dijaga darah dan harta mereka itu adalah ahlu zimmah, orang kafir, kafir zimmi. Dalam satu hadis sahih Nabi sebut, siapa yang bunuh kafir zimmi secara sengaja takkan cium bau syurga, kata Nabi. Maknanya Nabi pertahankan kepada orang kafir yang bernaung di bawah pemerintahan Islam. Maknanya tak cari pasal dengan Islam tak apa, kan. Kemudian terakhir dalam hadis ini disebut wa illa bihaqil Islam, melainkan dengan hak Islam. Maksud hak Islam ni apa? Kalau darah dia tadi terpelihara melainkan dengan hak Islam. Contohnya orang yang kerja dia melaksanakan hukuman pancung. Dia bunuh orang juga kan? Setelah hakim melaksanakan penghakiman, dia jatuhkan hukuman pancung, hukuman bunuh. Yang tukang pancung tadi bukan hakim. Tukang pancung tu kan ada kerja dia, yang tukang pancung. Jadi dia tu boleh tak membunuh orang tu? Dia boleh. Sebab apa? Bihaqil Islam, dengan hak Islam. Yang pertama. Yang kedua, orang yang menjalankan qisas. Contoh kisah wanita Yahudi yang meracun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas daripada perang Khaybar, ya, wanita Yahudi ni sebenarnya nak uji Nabi. Kalau betul engkau Nabi, mesti engkau ada mukjizat, dan mesti Allah Ta'ala pelihara engkau daripada apa, kerosakan ataupun kefasadan. Jadi diracun. Dia pun ambil tahu favorite Rasulullah, favorite Rasulullah adalah kaki kambing dan juga rusuk kambing. Jadi diracun dengan racun yang sangat kuat pada daging kambing tadi, sehingga digigit oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Yahudi ni juga marahkanlah, lepas daripada perang Khaybar banyak Yahudi yang terbunuh. Dia nak tengok betul ke dia ni Nabi. Kalau sebab kalau dia membohong je dia Nabi, elok dia mati. Sebab apa? Ya, kalau membohong, jangan bagi pembohongannya tu lagi tersebar luas. Jadi kalau betul dia Nabi, Allah mesti pelihara dia. Jadi dia cuba racun Rasulullah. Rasulullah dah gigit dah. Tapi mukjizat Nabi, daging tadi tu bercakap. Dan ada seorang sahabat Nabi yang makan, daging dia tak bercakap, dia makan dan dia mati selepas dia makan daging beracun tersebut. Jadi daging dimakan Rasulullah, daging tu bercakap, aku ni diracun oleh orang Yahudi. Jadi kata sebagian ulama, hadis itu menunjukkan kepada besarnya mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding mukjizat Nabi lain. Antara mukjizat Nabi lain, Nabi Musa, Nabi Isa kan boleh hidupkan orang mati kan? Boleh hidupkan orang mati. Orang mati tu kan asal dia orang juga. Orang bila dia mati, dah mati, dihidupkan balik. Asal dia orang, orang bercakap, kemudian mati tak boleh bercakap. Kemudian dihidupkan balik boleh bercakap. Itu masih kecil sebenarnya. Hebat lagi mukjizat Nabi. Kambing, kambing waktu hidup dia bercakap dengan Nabi. Kan ada rusa yang bagi salam pada Rasulullah, itu mukjizat Nabi. Waktu hidup binatang cakap dengan Nabi, kita pelik dah. Kan? Sekarang ni kambing tu mati, bukan tekat mati, dah disembelih, dah dimasak.
dan dia tak kembali pun dalam bentuk rupa kambing yang asal yang boleh bercakap. Daging yang dimasak tu yang bercakap. Hebat lagi Rasulullah punya mukjizat banding daripada nabi-nabi yang terdahulu. Ilmu ni dia panggil ilmu fadail, ilmu compare kelebihan antara nabi-nabi. Nah, kan? Antaranya disebut Nabi Yusuf alaihissalam. Rasulullah kan handsome. Nabi Yusuf pun handsome. Tapi mana lagi handsome? Handsome lagi nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama kata apa? Kalau Yusuf itu yang melihatnya terhiris tangan, Rasulullah itu yang melihatnya akan terhiris hati. Kan hebat. Kan? Sebab yang melihat Nabi Yusuf, dia melihat dengan syahwat. Sedangkan Rasulullah, tak ada kita dengar mana-mana sahabiah dalam riwayat hadis, aku pandang Rasulullah dengan pandangan nafsu. Tak ada. Mana hebat lagi mukjizat Rasulullah dan kehandsoman wajah Rasulullah, yang orang bila melihat, kata Qailah binti Makhramah kan, dalam Syama'il disebut, ura'itu minal faraq. Kan aku tengok tu gemetar. Maknanya aura orang hebat depan aku ni jadi gemetar. Lepas Nabi sebut, ya miskinah alaiki sakinah. Kesian tengok engkau ni. Tenang, tenang. Nabi sebut begitu. Ya miskinah alaiki sakinah. Kata Qailah binti Makhramah, berubah tadi yang rasa takut ya amat, berubah jadi ta'zim ya amat. Kagum sangat aku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia auranya macam tu, tak pandang dengan syahwat. Sedangkan Nabi Yusuf kehandsoman dipandang dengan syahwat yang jadi hirih kan. Ini bukan orang ni, malaikat. Ya Allah, berebut-rebut semua nak dapat. Zulaikha pun kata, aku dah kabur dah, aku dah cakap dah. Kan, oh duduk tuduh-tuduh aku berahi ke dia kan, korang tengok sendiri pun korang kata dia malaikat. Kan begitu ya? Baik, bahaya ni, jam tak bawa. Hai, 10 suku dah kan, satu hadis je dalam ni. Wahisabuhu, apa tadi, wahisabuhum ala Allah ta'ala. Oh, jadi tadi tak habis lagi cerita wanita tadi, wanita Yahudi tadi, akhirnya dia masuk Islam dan Nabi maafkan dia. Cuma satu masalah dia, Nabi memang maafkan dia, sahabat tadi yang mati, yang makan racun tadi mati, keluarga sahabat tadi tak maafkan dia. Jadi dia dihukum qisas. Jadi bila dia dihukum qisas, dia dibunuh lah. Jadi yang menjalankan hukuman tadi boleh tak, walaupun dia kan, asal dia yang nak cuba bunuh Rasulullah, tapi dia dah bunuh seorang sahabat, keluarga tu tak maafkan. Nabi maafkan. Ini keluarga tu tak maafkan, jadi akhirnya dia pun dibunuh, dibalas qisas. Jadi itu dalam hak Islam. Bukan saja-saja nak bunuh. Ya, tapi sebab ada sebab. Ya. Wa hisabuhum 'alallah. Maksudnya apa? Perhitungan sebenar mereka diserahkan kepada Allah. Maknanya orang-orang yang dah mengucap dua kalimah syahadah tu, kita tak tanya-tanya dah apa dalam hati dia. Kalau dia orang munafik, Allah sendirilah yang akan uruskan mereka. Nabi tak sentuh. Satunya kenapa? Kalau Nabi sentuh, nanti orang-orang kafir akan buat point. Eh, tu yang dah mengucap pun dibunuh oleh Nabi. Kan, maknanya Islam ni memang kerja akan nak bunuh orang je lah. Nabi tak kacau. Nabi sabar saja menghadapi kepada kerana orang munafik. Sikit Nabi tak ada. Tak ada Nabi bunuh orang munafik. Ya, hatta dengan belas ihsan Nabi kan, Abdullah bin Ubay bin Salul, Nabi pergi semayang kan dia sampai turun ayat. Ya Allah Ta'ala, Sayyidina Umar dah pesan kata jangan kan, dia semayang juga. Tapi sebab ihsan Nabi kepada anak dia, anaknya beriman, nama anaknya pun Abdullah, Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul, dia yang pujuk Nabi, bolehlah ayah aku ni, last permintaan terakhir aku kan, bagilah penghormatan terakhir pada ayah, semayangkan jenazah. Nabi semayangkan lah. Ya. Kerana belas ihsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara sebenar yang ada dalam hati diserah kepada Allah. Habis. Hadis yang berikutnya, hadis yang ke-9. Jadi fahamlah kan? Kalau orang kata Islam ni agama ekstrim, tak. Ini hadis ni suruh jihad ni potong kepala orang kafir, tak, kamu yang tak faham hadis.
apa yang dimaksudkan hadis tu bukan sebagaimana yang kamu faham. Sebab tu kita kata hadis-hadis ni kaedah-kaedah penting dalam agama. Kalau salah faham akan buruklah agama. Kan? Baik, hadis yang ke-9, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdul Rahman bin Sakhar. Ini nama yang ditarjihkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Sebab Sayyidina Abi Hurairah ni ada, kata ulama, lebih daripada 30 namanya, orang berkhilaf. Beliau antara orang yang gelarannya lebih masyhur daripada orangnya. Sebut Abu Hurairah semua orang kenal. Kan, tapi sebut nama betul dia, kejap ada kata Abdullah bin Amru, kejap ada yang kata Abdul Rahman bin Sakhar. Jadi setiap ulama-ulama mereka ada pandangan sendiri tentang nama sebenar. Imam Nawawi tarjihkan nama Abdul Rahman bin Sakhar. Radiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlakal ladina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rawahul Bukhari wa Muslim. Daripada Sayyidina Abu Hurairah Abdul Rahman bin Sakhar, betul kan tu, bukan akhar, itu huruf S, Abdul Rahman bin Sakhar radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa-apa yang aku larang kamu lakukan maka hendaklah kamu menjauhinya, dan apa-apa yang aku perintahkan kamu lakukan maka lakukanlah sekadar kemampuan kamu. Sesungguhnya umat yang terdahulu daripada kamu telah binasa lantaran banyaknya bersoal-soal dan banyak pula perselisihan mereka terhadap nabi-nabi mereka. 10 minit nak syarah. Ni hadis ni sebenarnya sejam setengah ni syarah. Jadi yang pertama, Nabi SAW sebut, apa yang aku larang, hindarkan. Tengok dia dua dalam hadis ni, dua. Ada perintah, ada larangan. Nabi sebut dulu larangan. Sebab apa sebenarnya yang lebih susah nak hindari? Larangan. Kita nak suruh orang semayang mungkin lebih mudah daripada nak suruh orang tinggalkan maksiat. Kan? Ada orang semayang. Semayang dia jaga. Tapi zina tak boleh tinggal. Wal'iyadzubillah. Kan? Yelah, kita kadang-kadang duduk dengan macam-macam jenis orang kan. Ada cerita yang sampai pada kita. Ada yang, yelah, dah jadi PL dia lah. Dah jadi, apa? Bukan habitat. Tabiat. Terbalik. Habitat lain. Tabiat. Kadang selalu tertukar-tukar. Dia boleh check in hotel. Kan? Malam, subuh semayang berjemaah. Bukan laki bini. Maknanya semayang jaga. Semayang jaga. Tapi itu maknanya semayang dia belum cukup sempurna. Sebab patutnya inna salata tanha anil fahsya'i wal awal mungkar. Jadi solat bukan daripada penuh sepenuh hati dia. Sebab masih belum dapat mencegah daripada kemungkaran. Kita dengar pelik. Pelik kan? Malam zina, maknanya pagi semayang jemaah sama-sama. Kan? Itu berlaku. Berlaku. Wala'iyadzubillah, mohon pelihara daripada kita dan ahli keluarga kita daripada terlibat. Jadi Nabi kata, apa yang kularang, hindarkan. Sebenarnya kita nampak susah hindarkan larangan, tapi sebenarnya hindarkan larangan lebih mudah. Sebab nak buat dia lebih susah. Faham ke tak faham? Kan? Contohlah orang nak buat maksiat, nak minum arak. Minum arak tu larangan Tuhan lah. Nak minum arak ni sebenarnya bukannya senang, susah. Bila dia nak minum, dia kena pergi beli. Dah beli, nak kena tuang dalam cawan. Dah tuang dalam cawan, nak kena sumbat dalam mulut. Jadi cara mudah untuk tidak membuat larangan adalah paling mudah, iaitu jangan buat apa-apa. Jangan buat apa-apa. Kan, tak buat apa-apa maknanya dia telah taat. Nak pergi berzina macam tadi kita sebut, bukan senang. Nak pergi cari timing, nak kena bayar hotel. Orang berzina, perut lapar tak jadi. Kan, grok, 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 tak boleh ni, kena makan dulu kan. Makan baru ada tenaga.
Tak jadi. Nak sebenarnya nak buat perkara yang dilarang tu susah. Orang nak merompak, kan? Nak pergi merompak, nak kena ada equipment dia. Kena tengok-tengok pula CCTV, nak kena cari pula, nak kena lari pula kalau polis lalu. Sebenarnya nak buat jahat ni susah. Tapi orang buat juga. Sebab apa? Dia jadi hamba nafsu. Dia jadi hamba, hamba nafsu. Sebenarnya mudah aje. Tinggalkan je, jangan buat apa-apa. Rasa nak mencuri, tak buat apa-apa. Duk, kan? Tak jadi mencuri. Lebih mudah. Yalah, tapi mudah disebut jelah. Kan? Dan Nabi sebut dalam hadis ini, wa ma amartukum bihi faktu minhu mastata'tum. Beza dengan kalimah nahyu tadi. Nabi kata kalau aku larang, elakkan, jauhkan. Tak ada pun sebut kalimah mastata'tum. Maknanya apa? Dalam bab larangan, mandatory. Tak ada nego-nego. Dah larang, laranglah, elakkan. Tapi dalam bab suruhan, itu mengikut kepada kemampuan. Nampak tak? Ya. Sebab apa dalam Quran Allah sebut la yukallifullahu nafsan? Tadi kita baca pun dalam ratib hadad, kan? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sebenarnya kita mampu untuk tak buat maksiat tadi. Kita mampu dalam bab menghindarkan maksiat. Tak buat apa-apa kan senang. Maksudnya taklah sesukar buat dia berbanding tak buat. Tapi kenapa orang buat juga? Sebab itu berlawanan dengan nafsu dia. Kenapa orang susah nak buat yang disuruh tadi? Sebab berlawanan dengan nafsu. Dan dia menjadi hamba kepada nafsunya. Maka yang susah tadi, kalau jahat pun, kalau dia dah rasa lazat pada yang jahat tu, dia akan buat juga. Padahal susah, bukan senang. Jadi dalam melaksanakan kebaikan, ada kalimah mastata'tum. Jadi di sini, perintah di sini ada dua. Sama ada perintah wajib atau perintah sunat. Hatta dalam perintah wajib ada mastata'tum. Contoh, kita nak semayang. Semayang tu wajib. Tapi orang yang tak mampu berdiri, kan dia kena semayang juga. Tapi semayangnya duduk. Yang tu yang dia mampu, kan? Orang perempuan sarat mengandung, dah nak bersalin, kan? Perut pun dah besar, sakit pun dah sakit. 2-3 jam lagi sebelum nak bersalin, dia belum lagi dianggap orang yang berhadas. Wiladah belum lagi. Ramai kalau kita pergi buat kajian, duduk dekat wad-wad bersalin, sebenarnya orang yang sehari menunggu pun dia tak semayang dah. Ramai sangat. Saya isteri saya empat anak. Saya empat anak, isteri saya empat kali bersalin. Ni bahaya ni, ada rakam ke? Kena potong ni. Isteri saya empat orang anak, anak saya lah juga. Kan, jadi isteri saya bersalin empat kali, empat-empat kali saya tengok. Dan selalu memang kalau masuk ke hospital awal, memang isteri saya cakap, bang, tak semayang belaka dia orang ni, bang. Duk lepak, dia tahan duk lepak. Kan? Sebenarnya kena semayang tak kat mana mampu. Memang sakit. Sakit. Ya? Ada guru kita, sahabat kita, isteri dia semayang berdiri empat rakaat. Sebab apa? Mana boleh rukuk? Tak larat rukuk dah time tu. Nak rukuk macam mana? Kan berdiri empat-empat rakaat berdiri. Nak rukuk boleh tunduk kepala. Tunduk kepala lah. Tunduk kepala rukuk. Tetap kena semayang, tapi tidaklah ditaklifkan kena rukuk juga. Tak boleh. Pasal apa? Mastata'tum. Apa yang diperintah tetap kena laksanakan, tapi tak dipaksa. Yang mana mampulah. Tak mampu berdiri, duduk. Tak mampu duduk, baring. Kan? Tak mampu baring, pakai mata. Tak mampu pakai mata, pakai hati. Kalau tak mampu pakai hati, elok matilah. Dah pakai hati tak boleh semayang, macam mana nak semayang apa lagi? Kan? Okay. Mana muka surat? Hadis sebelah pula begini. Ini isyarat. Okay, nak habis lah. Sikit lagi. Fa inna ma ahlakal ladzina min qablikum. Nabi bagi peringatan, sesungguhnya orang yang kehancuran, yang menghancurkan orang-orang sebelum kamu, dua benda.
kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Banyak tanya, banyak soal-soal. Maksud soal ni apa? Yang tak berfaedah. Dan juga ikhtilaf mereka kepada nabi-nabi mereka. Kalau kita tengok, kalau ngaji bahasa Arab, ikhtilafu, fu tu baris dhammah. Ikhtilaf ni bukan wa, wa ikhtilaf, waw tu bukan waw ataf pada masalah, soalan. Kalau dia ataf pada masalah, dia akan jadi wa ikhtilafihim. Maksudnya kasratu masail wa kasrati, kasrati masail wa kasrati ikhtilaf. Banyak tanya dan banyak bercanggah, bukan. Ikhtilaf tu dia ataf kepada dua perkara yang menjahanamkan umat sebelum. Maknanya dua perkara tu adalah, yang pertama banyak tanya, yang kedua penentangan terhadap Nabi. Dia bukan ataf pada perkataan banyak. Sebab tu kasratu satu, yang kedua ikhtilafu, maknanya dua-dua tu baris sama kan. Ha, tu kena tahulah. Sebab apa? Sebab ikhtilaf ni jangan tunggu banyak, sikit pun akan rosak umat. Banyak lebih-lebih lagi. Ha, ya, kalau sikit pun boleh rosak, rosak umat. Contoh kan, jadi bahayalah bila orang mula mempertikaikan syariat ataupun mempertikaikan Nabi kan. Jadi perangai Bani Israel lah. Perangai Bani Israel kan, Nabi dia orang asyik dia orang nak bangkang je kerja dia. Jadi sebenarnya yang dia bangkang tu bukan Nabi saja, tapi syariat juga. Ha, kan, Nabinya pun dia buat main aja. Dia bunuh orang kan, surah Baqarah tu kan turun pasal tu. Dia bunuh orang, lepas dia bunuh tu dia sama-sama depa tuduh menuduh lah, siapa bunuh, siapa bunuh, siapa bunuh. Lala minta Nabi. Ha, Nabi boleh kot, minta lah, suruh Allah Ta'ala bagi tahu kita sebenarnya siapa yang bunuh ni. Dah lepas tu Nabi pun berdoa lah, minta. Allah Ta'ala kata kena sembelih lembu dulu, kena sembelih lembu. Jadi senang je. Bila sembelih lembu, dia kata apa? Sebelum ayat tu. Wa idz qala Musa li qaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qala atattakhiduna huzwa. Dah bila Nabi bagi tahu suruh sembelih lembu, engkau ni olok-olok main-main dengan kita orang eh. Nabi cakap, Bani Israel cakap macam tu pada Nabi. Qala inni a'udzubika, apa dia? Minal jahilin. A'udzubillahi an akuna minal jahilin. Aku berlindung dengan Allah Ta'ala daripada aku ni jadi orang jahil. Maknanya aku ni Nabi ni, korang dah aku cakap pun macam ni juga. Ah, kalau macam tu tak apalah. Lepas tu mulalah dia bawa kepada yang kedua tadi. Dia bawa pada yang pertama. Sebab yang pertama tu bercanggah-canggah dengan Nabi, yang kedua dia jadi banyak tanya. Nah, daripada situlah turunnya surah Baqarah tu. Dah suruh sembelih lembu, sembelih je lah, banyak cakap pula color apa, lembu jantina apa. Lepas tu lembu ni yang dah pakai ke, yang tak pernah kerja ke, lembunya macam mana pemandangan dia terhadap lembu tu. Orang macam-macam tanyanya. Lahnya dia bagi tahu kita tu, tak jumpa lah lembu tu, payah mana nak cari lembu macam tu. Ha, tu perangai Bani Bani Israel. Maksud daripada sini adalah kasrati masailihim yang tak berfaedah, samalah perangai Bani Bani Israel tu. Dan memang sifat pertanyaan ni ataupun soalan dia ada dua jenis. Yang pertama soalan yang terpuji, yang kedua adalah soalan yang dicela. Soalan yang terpuji, tak tahu hukum ataupun jahil, nak jadi alim ataupun nak jadi tahu, maka ditanya. Itu terpuji. Benda-benda penting kan. Dan dia selari dengan perintah Allah dalam Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang tahu, kalau kamu tak tahu, fas'alu. Tanyalah. Jadi Allah pun suruh tanya. Jadi tanya itu tanya yang terpuji. Ya, tapi tanya yang bermasalah, masalah lah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bila ditanya, macam mana kamu boleh jadi orang yang hebat macam ni? Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, bilisanin saul, dengan lidah yang banyak tanya. Jadi orang hebat mana banyak tahu, kenapa? Sebab banyak tanya.
Tak banyak tanya mana banyak? Banyak tahu kan? Baik. Dan pertanyaan yang dicela adalah pertanyaan yang tujuan menghina, tujuan nak keji, nak test orang, nak rendahkan orang, nak jatuhkan maruah. Ya? Tanya supaya orang terduduk tak dapat jawab. Nah, itu tanya pertanyaan-pertanyaan yang dicela kan. Pertanyaan yang menyusahkan diri sendiri. Dalam Quran pun sebut la tasalu an asya' in tubdalakum tasukkum. Cuba jangan tanya benda yang kalau kamu tanya menyusahkan kamu. Hina yunazzalul Quran. Terutama ketika turun wahyu. Zaman Nabi, Nabi tak bagi banyak tanya tadi. Sebab apa? Sebab Nabi pun takut kalau lagi banyak tanya, turun wahyu, takut-takut umat tak buat berdosa. Jadi Nabi tak nak umat tu berdosa. Jadi kalau dah ada perintah tu, yang tu ikut je lah. Jangan tanya dalam-dalam sangat. Kalau nanti tanya lagi, datang lagi wahyu, perintah-perintah, kamu juga yang tak buat, dah tak buat berdosa pula. Nabi tak nak umat Nabi berdosa. Jadi Nabi kata, jangan-jangan tanya. Jangan tanya. Yang mana ada perintah tu, itu cukup lah. Tengok waktu pensyariatan haji kan. Bila sahabat tanya kepada Nabi, ini sebenarnya asbab wurud hadis ni sebab haji lah sebenarnya antaranya. Sebab ada sahabat tanya Nabi SAW bila Nabi perintah pergi haji. Ada sahabat tanya, ya Rasulullah, afi kulli sanah, tiap-tiap tahun ke? Nabi diam, Nabi tak jawab. Nanti satgi dia datang tanya lagi, afi kulli sanah, tiap-tiap tahun ke? Nabi diam, kita jawab. Kan? Nanti dia tanya lagi, tiap-tiap tahun ke Rasulullah nak kena pergi haji ni? Ya kan? Nabi risau kalau jawab ya lagi. Kita yang setahun sekali ni pun, setahun sekali pula, seumur hidup sekali, bukan setahun sekali, yang seumur hidup sekali ni pun visa furada 26 orang sangkut pun pening. Kan itu yang furada berapa puluh ribu nak kena bayar. Yang muassasah tarik subsidi pun satu negara pening. Itu yang seumur hidup sekali. Bayangkan kalau waktu sahabat tanya tu, Nabi tak jawab, Nabi diam. Akhirnya Nabi kata, kalau aku kata ya, nanti kamu tak mampu. Sebab apa? Yang tadilah, la tas'alu an asya' in tubdalakum tasukkum. Jangan tanya kalau tanya tu akan menyusahkan, menyusahkan kamu. Ketika tu, khususnya ketika turun, turun wahyu. Dan tanya ni sebab tak tahu. Jadi kalau ada orang yang tiap kali ditanya dia tahu, ketahuilah bahawa orang tersebut adalah orang gila. Kan? Kalau tiap kali tanya tahu, memang orang gila lah. Mana ada orang yang semua benda dia tahu? Kan? Macam Pak Abu lah, Pak Abu kan? Pak Abu. Oh, ini saya tahu ni, ini huruf M. Kan kena gelak je dia orang. Sebab apa? Nak mengaku semua, semua tahu kan. Apa lagi? Habis. Dan disebutkan juga bahawa banyak Arab-Arab Badui, orang-orang kampung, orang-orang jahil yang bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa adab. Orang Badui ni perangai dia kasar macam tu kan. Tapi walau bagaimanapun sahabat menyebutkan bahawa kami banyak memanfaatkan kepada pertanyaan daripada orang Badui yang tak pernah kami sanggup untuk tanyakan kepada Rasulullah. Sebenarnya ada hikmah jugalah. Allah jadikan ada orang yang jenis kepala straight ni. Straight kan, Badui datang kan tengah-tengah majlis Nabi. Dia datang tengah-tengah tu, ya Muhammad, mata sa'ah. Bayangkan ni, kita tengah majlis macam ni kan, ada orang datang daripada pintu tu, berdiri tengah-tengah ni, ustaz, kiamat le kiamat? Itulah peristiwa yang berlaku. Badui tu buat macam tu tengah-tengah, Nabi tak layan. Sekali tanya lagi, tak dengar kot dia ni, kiamat bila kiamat? Kiamat, kiamat bila kiamat? Tanya macam tu, Nabi tak layan lagi. Melainya tak layan ni, nak keluar. Nak keluar, Nabi tanya balik. Nabi panggil balik. Ma'adat talaha. Yang tanya-tanya bila kiamat tu, apa prepare? Kamu ready apa? Oh, lepas tu dia dah gelabah lah kan? Gelabah lah. Tak ada apa lah. Kita tak ada apa amalan sangat pun. Kan? Tapi
ialah Allah kita cinta, engkau pun Rasulullah pun kita cinta juga. Ha, kalau gitu kau duduk dengan siapa yang kau cintalah. Nabi layan. Nabi layan. Tapi perangai tanya tak beradab. Sayyidina Anas kata, lepas aku masuk Islam, mana perkara yang mengembirakan aku, aku masuk Islam first sekali. Maknanya, masuk Islam tu mengembirakan aku. Second, yang mengembirakan aku, soalan badui tu. Sebab apa? Dia kata, kami tahu bila Rasulullah menyabdakan perkara itu kepada dia, sebenarnya yang Nabi maksudkan bukanlah dia, tapi kami. Ha, kan? Sebab Nabi sebut, Al-mar'u ma'aman ahab. Anta ma'aman ahbabta. Engkau akan bersama dengan orang yang kau cinta. Nabi bagi umum je. Sebab yang dia yang cakap tadi, dia badui, mungkin dia main-main. Kalau dia betul cinta Nabi, dia akan bersama dengan Nabi. Tapi kalau yang dia cakap tu hanya sekadar cakap-cakap, tapi dia pun tak ada pun cinta Allah dan cinta Nabi, maka dia takkan bersama dengan Nabi. Itu je. Tapi sahabat kata-kata Sayyidina Anas, kami yakin dan pasti kami memang cintakan Allah dan cintakan Nabi. Maka kami tahu daripada hadis itu, daripada soalan bodoh istilahnya lah, daripada soalan bodoh badui tadi tu, kami yang dapat manfaat daripada jawapan Nabi sebab ada soalan bodoh macam tu. Jadi ada keadaan kadang-kadang begitu kan. Dan kita pun dapat manfaat samalah. Ya, sebab kita pun ya, berada pada hari sini, bertahan ni dengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana cintakan Rasulullah, cintakan hadis Rasulullah, cintakan para sahabat Nabi, cintakan syariat Islam, cintakan Allah Subhanahu wa taala. Harapan kita agar kita dapat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam syurga sebagaimana Allah himpunkan kita dalam tamannya di dunia ini. Dan mudah-mudahan dapat manfaat. Dua hadis, tiga hadis, dua insyaallah. Target 5 tak berjaya-berjaya lagi ya. Setakat ni paling banyak minggu lepas lah 3. Dan mudah-mudahan dipermudahkan Allah untuk kita meneruskan sampai kita khatam pembacaan hadis ni insyaAllah. Wallahu ta'ala a'la wa'alam wa'azza wa'jal wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما وعملا صالحا اللهم اجمعنا مع الحبيب المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنتك جنة الفردوس يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته